This is a painting painted by Antonio Campi entitled The Secret of the Passion of Jesus Christ. Passion means great rage. But why was Jesus Christ so angry? The person in the lower center is Jesus just before being crucified and executed. Leonardo da Vinci, on the other hand, painted a sketch entitled The Battle of Anghiari. Have a look below this picture. It depicts a person trampled on a horse and bleeding from his head. A stigmata is also drawn on the right hand of this person. In other words, it means that this person is Jesus who was crucified and executed. So, have a compare Jesus by Antonio Campi with Jesus by Leonardo da Vinci. The contours of the face, the slender face, and the sharp chin are very similar to each other. Or I can't find the difference between the two faces. Faces are judged to be the same when there is no difference. In other words, both of these two Jesus are judged to be the same to each other. Apart from that, Jesus in Antonio Campi's painting is somewhat sloppy and undignified. Also, Jesus in Da Vinci's painting is trampled on a horse. Are these two Jesus really Jesus, the Son of God? By the way, Antonio Campi drew the planet Jupiter exactly like a photograph in the picture. Leonardo da Vinci also, on the other hand, portrayed the panoramic landscape of Mars as accurately as a photograph. Please see for yourself and judge the fact for yourself. In other words, these two paintings were not drawn by human Antonio Campi nor Leonardo da Vinci. In other words, these two pictures are the messages that the God above them wrote to humans. Then, the next question is that,
why the God left these two paintings on humans. The two Jesus depicted in these two paintings, as I said earlier, are somewhat sloppy and undignified. Why did God draw such Jesus? The reason seems to be very simple. This is because Jesus depicted in these pictures is not Jesus, the Son of God. Shamash Jesus had already been killed before being crucified and executed, as evidence in Michelangelo's The Entombment. Then, both Jesus in the Secret of the Passion of Jesus Christ and the Battle of Angari are the replacement Jesus who are executed in place of Shamash Jesus. It means that these are Jesus who was killed as a replacement by someone. Yes, these Jesus are a poor man who was killed as a replacement. Now, you already know why Jesus Christ was so angry. That's why this painting by Antonio Campi is entitled The Secret of the Passion of Jesus Christ. これはアントニオ・カンピが書いた The Secret of the Passion of Jesus Christ、 つまりイエス・キリストの劇場あるいは激怒の秘密と題された絵画です。 Passion というのは劇場という意味ですが、大激怒という意味ですが、なぜイエス・キリストは大激怒したのでしょうか。中央下の人物が十字架にかけられ処刑される直前のイエスということになります。一方レオナルド・ダ・ヴィンチは The Battle of Angari、 アンギャリの戦いという絵を描いています。この絵の下を見てください。馬に踏みつけられ頭から血を流している人物が描かれています。この人物の右手には聖痕が描かれています。つまりこの人物は十字架にかけられ処刑されたイエスということになります。つまりそのイエスが馬に踏みつけられ頭から血を流しているというのです。まさにありえない絵ということになります。そこでアントニオ・カンピの描いたイエスとダ・ヴィンチの描いたイエスを比較してみてください。顔の輪郭、長細い顔、尖った顎などが大変よく似ています。二つの顔の違いを見つけることができません。顔というのは違いがないというときは同じ顔と判断します。つまりこの両者は私は同じ顔と判断しました。それは別として、アントニオ・カンピの絵の中のイエスはどこかしょんぼりとしていて威厳がありません。またダ・ヴィンチの絵の中のイエスは馬に踏みつけられています。これら二人のイエスは
本当に神の子イエスなのでしょうか。本当にこの二人の画家は神の子イエスを表現したのでしょうか。ところで先にも紹介しましたように、アントニオ・カンピはその絵の中で惑星の木星を写真のように正確に描いていました。一方ダ・ヴィンチは火星のパノラマ風景を写真のように正確に描いていました。皆さん自身の目でその事実をどうか自分で判断してみてください。つまりこれら2枚の絵画は人間のアントニオ・カンピやレオナルド・ダ・ヴィンチが描いたものではないということです。つまりこれら2枚の絵はその上の神が人間に書き与えたメッセージということになります。ではその神はなぜこんな2枚の絵画を人間に書き残したのでしょうか。その2枚の絵の中に書かれている2人のイエスは先にも言いましたようにどこかしょんぼりしていて威厳がありません。なぜ神はこんなイエスを描いたのでしょうか。理由は簡単です。これらの絵の中に描かれているイエスは神の子イエスではないからです。ミケランジェロの埋葬の中で証明したようにシャマーシュイエスは十字架にかけられ処刑される前にすでに殺されていました。となるとイエスの激怒の秘密の中のイエスもアンギャリの戦いの中のイエスもシャマーシュイエスの後シャマーシュイエスの代わりに処刑された替え玉のイエスということになります。誰かによって替え玉として殺されたイエスということになります。そうです、これらのイエスは替え玉として殺された哀れな哀れな一人の男ということになります。もうお分かりですね。なぜイエス・キリストが大激怒したか、もうお分かりですね。だからアントニオ・カンピの描いたこの絵は The Secret of the Passion of Jesus Christ、 つまりイエス・キリストの大激怒の秘密という題になっているのです。広志林、浜松シティ、ジャパン。最後にもう一度結論を確認しておきたいと思います。アントニオ・カンピの書いたイエス・キリストの劇場の秘密というふうに訳されている絵画です。 The Secret of the Passion、 劇場ですね、激怒という意味です。この中央下に書かれているのが処刑前のイエスということになります。まあ、こちらをですねじっと見ているわけです。この人物と右のアンギャリの戦いの絵の中に書かれているイエスの顔が同じと判断して良いわけです。細長い顔、尖った顎などが一致します。まあ、顔というのは先ほど見ましたように違いがないという点で同じ顔と判断します。で、なぜアントニオ・カンピそしてダ・ヴィンチはこのようなイエスを描いたかということですね。どこか、まあ、なんて言いますか、全く威厳がないということです。細い顔、尖った顎、鼻ですね、長い鼻、そして小さな小鼻などが一致します。あと細かいところを見ていくとですね、影の付け方もよく似ているというレベルを超えて同じと私はそのように判断しました。となるとこれら2枚の絵を描いた人物は誰かということになるわけです。まあ、唯一考えられるのはですね、アントニオ・カンピがダ・ヴィンチの描いたアンギャリの戦いの絵の中に描かれている右の人物を真似て描いたということも考えられますが、しかし右の人物に精魂があるなどということはですね、2012年以後の私林弘がですね発表するまで誰も気がつかなかったことです。で、この両者は同じということになります。つまりこれら両者のイエスはですね、哀れにも
まあ、シャマイエスが殺された後にですね、辻褄合わせのために、つまりは替え玉として殺されたイエスということになるわけです。ですからアントニオ・カンピのこの絵はですね、イエス・キリストの大激怒の秘密となっているというふうに私は結論付けました。いかがでしょうか。十字架に貼り付けられ殺されたイエスはまさしく替え玉だったということになります。These three masterpieces, which I'm about to show you, are the masterpieces that I, Hiroshi Hayashi, have proved to be the works of God by God. They are the Battle of Cascina, which is said to have been drawn by Michelangelo Buonarroti, the Secret of the Passion of Jesus Christ, which is said to have been drawn byAntonio Campi, and the Raft of the Medusa, which is said to have been drawn by Jean Jericho. However, in these three paintings, there are many secrets hidden as messages from God that people at the time had no way of knowing. In other words,These three masterpieces are real works of God. However, explaining that is not the purpose of this video. But please note that in each of these three paintings, there depicts Jesus. Yes, Jesus. In other words, since these are the works of God, it'sQuite natural that Jesus depicted here is a real Jesus or with a real image of Jesus. So, then, please compare the three Jesus carefully, one by one. Antonio Campi's Jesus and Jean Jericho's Jesus on the right are very similar. However, those two are not similar to Michelangelo's Jesus on the left. I, Hiroshi Hayashi, have judged that Jesus drawn by Michelangelo Buonarroti is Cain with a Cain's face. As to why Cain's face is shown here, I have no idea.However, there is actually another masterpiece in which Jesus is depicted. That is a painting entitled
The Battle of Angari, said to have been painted by Leonardo da Vinci. In this painting, after Shammah Jesus was murdered, a man who was crucified as a substitute for Jesus is depicted. He is a substitute or a replacement who was killed for real Jesus. So, when we put the three Jesus side by side, the following facts emerge. The two Jesus on the left have the same face. However, although the face is very similar to Jesus on the right, they are not the same person. This means that the two Jesus on the left are substitute Jesus. Therefore, the person on the right is the true image of Jesus. After Jesus crossed the Mediterranean Sea by raft from Jerusalem to southern France, he was murdered by Inanna Maria and others. The Jesus on the right is the real Jesus. And then the man who looks like Jesus on the left was crucified on the cross and killed in Jerusalem. The two people on the left is a substitute who was crucified and killed. Anyway, Jesus on the right is real Jesus with the true image of Jesus. I repeat, Jesus on the right is a true Jesus with the true image of Jesus. これからここで紹介する3枚の大作は、私林浩司が神の作品と証明した作品です。それらはミケランジョ・ブラノティが書いたとされるカッシナの戦い、アントニオ・カンピが書いたとされるイエス・キリストの劇場の秘密、それにジャン・ジェリコーが書いたとされるメデュース号のイカダと題された3枚の大作ですが、これら3枚の絵の中には当時の人間が絶対に知る由もなかった事実が神のメッセージとして、つまりこれらの絵の中に隠されていたからです。つまりこれら3枚の大作は神の作品、神の神による作品だということですが、それを説明するのはこの動画の目的ではありません。これら3枚の絵の中にはそれぞれイエスが書かれています。そうです、イエスです。ということはこれらは神の作品ですから、当然のことながらそこに書かれているイエスは、イエスの実像ということになります。で、三人のイエスを並べて比較してみることにしました。アントニオ・カンピの書いたイエスと、ジャン・ジェリコーの書いたイエスは、顔が大変よく似ています。が、その二人と、ミケランジェロが書いたイエスは、似ていません。私林浩司はミケランジェロの書いたイエスはカイン・ザ・クライストの顔であると判断しています。がなぜここにカインの顔が書かれているかについては私には分かりません。が実はもう一枚
イエスの顔が描かれている絵がありました。それがレオナルド・ダ・ヴィンチが描いたとされるアンギャリの戦いと題された絵です。その絵の中にはシャマーシュ・イエス、イエスが殺害された後、イエスの替え玉として十字架にかけられた男が描かれています。彼は替え玉です。で、こうして三人のイエスを並べてみると、次のような事実が浮かび上がってきます。左側二人のイエスは顔が同じです。が、右側のイエスと顔がよく似ていますが、同一人物ではありません。皆さん自身の目でしっかりと確認してください。ということは、左側の二人のイエスは、替え玉のイエスということになります。となると、右側の人物、つまりこのイエスこそが、真のイエスの顔を持った、真のイエスの実像ということになります。そのイエスは、エルサレムから南フランスへイカダで渡った後、イナンナ・マリア、バプチストのヨハネ、それに裏切り者のユダの3人によって殺害されます。右側のイエスは、その殺害されたイエスということになります。そしてその後、そのイエスによく似た人物、男がエルサレムで十字架にかけられ、殺されたということになります。左二人の人物は、その十字架にかけられて殺された、つまりは、替え玉のイエスということになります。ともあれ、右のイエスこそが、真のイエスの実像、真のイエスの実像を表現した、真のイエスということになります。繰り返します。右のイエスこそが、つまりは、イエスの真の実像を描いた、つまりそれを表現した、つまりは、真のイエスの実像ということになります。広し林、浜松シティ、ジャパン、May the 5th。2023This is a picture entitled The Battle of Anghiari, which is said to have been drawn by Leonardo da Vinci. At the bottom center of this painting is Jesus bleeding from his head. He is Jesus who was crucified and killed, because, as evidence, a stigmata is drawn on this man's left hand.これはレオナルド・ダ・ヴィンチがその死体を描いたとされるアンギャリの戦いと題された絵です。この絵の中央下には頭から
血を流しているイエスが描かれています。十字架にかけられ殺されたイエスです。その証拠にその人物の左手には聖痕が描かれています。広志林、ハメメシティ、ジャパン。The same picture was drawn by Pablo Picasso, this time in 1937, after more than 400 years after Leonardo da Vinci, in a picture entitled Guernica. Also, please note the person depicted in the lower center. A stigmata is also drawn on the left hand of this person in the form of a pentagram.Yes, that's right. This person is also Jesus, who was crucified and killed. But have a look at the person's right hand. This person has a broken sword, again, a broken sword in his hand. In other words, Jesus has a sword. However, this is not possible. Jesus with aSword. 同じ絵を今度は1937年、ダヴィンチの時代から400年後にパブロ・ピカソがゲルニカと題された絵の中に描いています。やはり中央下に描かれている人物に注意してください。この人物の左手にも聖痕が五芒星の形で描かれています。そうです、この人物も十字架にかけられ殺されたイエスですが、この人物の右手を見てください。この人物は手に折れた刀、折れた刀を持っています。つまりイエスが刀を持っていますが、こんなことはありえません。Then,Please see Leonardo's The Badabangari again. Have a look carefully. This person also has a sword in his left hand. It is a round-shaped sword that is called a sickle. At first glance, it looks like the edge of the head of the man to the right, but this is also a...hidden secret picture. In other words, what is drawn here is a sword. そこでもう一度ダヴィンチのアンギャリの戦いを見てください。注意深く見てください。この人物も左手に刀を持っています。鎌のように丸い形のセックルと呼ばれる刀です。一見するとその右の人物の帽子の縁のようにも見えますが、これも隠し絵です。つまりここに描かれているのは刀です。Then we must ask ourselvesWhy does Jesus, with a stigmata on the other hand, have a sword? Jesus has a sword, which is not possible. Beyond the answer is a huge mystery that has to rewrite the history of Christianity. I, Hiroshi Hayashi, will explain the mystery through a series of these videos.となると、どうして聖痕を持ったイエスが他方で刀など持っているのでしょうか。イエスと刀ですよ。その答えの向こうには、キリスト教の歴史を書き換えなければならないほどの巨大かつ重要な謎が隠されていました。一連の動画を通して、その謎について説明します。
Guernica que se dice que fue dibujado por Pablo Picasso no representa el Guernica en el campo de batalla. Las figuras representadas en Guernica representan dioses antiguos y aquellos que murieron a expensas de los dioses. Por supuesto, Picasso, sin conocer estos hechos, publicó Guernica como un cuadro que retrata la miseria del campo de batalla. En otras palabras, Guernica es una pintura dibujada por el mismo dios que enseñó a Picasso. Pruebo estos hechos con evidencia en este vídeo. Guernica, qui aurait été dessiné par Pablo Picasso, ne représente pas Guernica sur le champ de bataille. Les personnages représentés dans Guernica représentent d'anciens dieux et ceux qui sont morts aux dépens des dieux. Bien sûr, Picasso, sans connaître ces faits, a publié Guernica comme un tableau représentant la misère du champ de bataille. En d'autres termes, Guernica est un tableau dessiné par Dieu lui-même qui a enseigné à Picasso. Je prouve ces faits avec des preuves dans cette vidéo. Guernica, che si dice sia stato disegnato da Pablo Picasso, non raffigura Guernica sul campo di battaglia. Le figure raffigurate in Guernica raffigurano antichi dei e coloro che morirono a spese degli dei. Naturalmente, Picasso, senza conoscere questi fatti, pubblicò Guernica come un dipinto raffigurante la miseria del campo di battaglia. In altre parole, Guernica è un dipinto disegnato da Dio stesso che ha insegnato a Picasso. Dimostro questi fatti con prove in questo video. If you want to know the existence of God, you can see Guernica, which is said to have been drawn by Pablo Picasso in 1937. Guernica is physical evidence of the existence of God. Guernica is not an anti-war painting that portrays the tragedy of the battlefield as it is commonly explained. It is a comprehensive map of the all gods. It is a comprehensive map, that is, a religious painting showing the world of the all gods in an all caste manner. In Anna Maria, a half-human and a half-serpent witch is represented in the lower left of Guernica. The tail of a snake is drawn, and its tail matches the shape of Maria's tail in Virgin of the Rocks, drawn by Leonardo da Vinci. To the right is a person who is trampled on a horse and is lying on his back. Stigmata are represented on his hands. The composition matches the composition of the picture of the Battle of Anghiari by Leonardo da Vinci. The person in Guernica is also a pentagram with a stigmata symbolically represented on the palm. He also has a broken sword in his right hand. The person in the picture of the Battle of Anghiari also holds a steckle sword in his left hand. In the lower right corner of Guernica, a person who sits down and stretches one leg backward is
represented. The composition matches the composition of Leonardo's painting of Saint Jerome. You can see how they match by comparing the two, and both have a stone each in one hand. And at the right end, the person in the big jar is represented. The composition is consistent with Michelangelo's painting of the execution of John the Baptist on the ceiling of the Sistine Chapel. Note the legs of the person in Guernica. Its legs are bent. Five toes are represented. Also, a snake appears from the jar in both. And in the upper right, a person with a torch is represented. Its composition is consistent with the composition of the Statue of Liberty on Liberty Island in the USA. The person in Guernica has seven hairs. Of course, there are seven rays of the image of the Statue of Liberty. Above the corner is, of course, an eye. 7 plus 7 equals 14. 14 rays are drawn on the eyes. 77 means Christ, according to Jewish gematria. Finally, a horse and a cow are represented in the upper left. A horse means Anahita, and a cow means Enki. Anahita rode a carriage with four horses around the sky. Enki was also called Enki-Bo in Mesopotamia. The above are the gods depicted in Guernica, but it was I, Hiroshi Hayashi, who have discovered all these facts after 2012. Pablo Picasso announced Guernica in 1937, but has no way of knowing these facts. In other words, Picasso painted Guernica without knowing these facts. As evidence, Picasso has left behind numerous paintings, but with the exception of Guernica, he did not draw any so-called religious paintings. Then, the gods depicted in Guernica stand from bottom left to right. One, Inanna Maria, who has a tail of Ramia. Two, a man who was crossed and killed as a replacement. Three, the man who is sitting down is King Christ. Four, a poor man who was killed as a victim of John the Baptist, who was sentenced to pot. 5. The man who holds a torch is Enki's son Marduk, or Dionysos in Greek mythology. 6. An eye is the eye of the all-seeing eye, that is, Prometheus' eye, that overlooks everything. And 7. A horse and a cow are Anahita and Enki, as explained here before.神の存在を知りたければ、パブロ・ピカソが描いたと言われているゲルニカを見ればよい。ゲルニカが神の存在を示す物的証拠である。ゲルニカは一般に言われているような
戦場の惨劇を表現した反戦映画ではない、神々の騒乱図である。神々の世界をオールキャストで表現した騒乱図、つまり宗教画である。広瀬林、浜松シティ、ジャパン。ゲルニカの左下には下半身大蛇のイナンナ・マリアが表現されている。大蛇の尻尾が描かれている。そしてその尻尾はレオナルド・ダ・ヴィンチが描いたと言われている岩窟の聖母の中のマリアの尻尾と形が一致する。その右には馬に踏みつけられ仰向けに倒れている人物が表現されている。両手には聖痕が表現されている。その構図はレオナルド・ダ・ヴィンチが描いたアンニャリの戦いという絵の構図と一致する。ゲルニカの中の人物も五芒星で手のひらに聖痕が象徴的に表現されている。また右手には折れた刀を持っている。アンニャリの戦いの絵の中の人物も左手に刀を握っている。半円形に曲がった鎌型刀である。ゲルニカの右下には腰を落とし一本の足を後方に伸ばした人物が表現されている。その構図はレオナルドが描いた聖ジェローム、セントジェロームの絵の構図と一致する。どう一致するかはその両者を見比べてみればわかる。そしてその両者は共に片手に石を持っている。そして右端には壺に入れられた人物が表現されている。その構図はミケランジェロがシスティーナ礼拝堂の天井画に描いたバプティストのヨハネの処刑と題された絵の中に描かれている構図と一致する。ゲルニカの中の人物の足に注意してほしい。その足は折れ曲がっている。しかし5本の足の指が正確に表現されている。また壺からは蛇が顔を出している。そして右上にはトーチを持った人物が表現されている。その構図はアメリカのリバティアイランドに立つ自由の像の構図と一致する。ゲルニカの中の人物には7本の髪の毛が正確に表現されている。自由の像の光線はもちろん7本である。中央上はもちろん目である。その目には7+7=14、カバラの非数学にのっとった 7+7=14 本の光線が描かれている。77、つまり77はユダヤのゲマトリアによればキリスト、救世主を意味する。最後に左上に牛が表現されている。牛はメソポタミアでは延期そのものを意味する。延期は
メソポタミアでは一般に延期ブル、延期お牛と呼ばれていた。以上はゲルニカの中に描かれている神々だが、こうした事実を発見したのは2012年以後の私、林博である。ピカソはゲルニカを1937年に発表しているが、こうした事実を知る由もなかった。つまりピカソはこうした事実を知らないままゲルニカを1937年に発表したということになる。その証拠にピカソは数多くの絵画を描き残しているが、このゲルニカを除いていわゆる宗教画、あるいは宗教画らしきなるものを一枚も描いていない。さらに言えばゲルニカの中に描かれている神々は左下から右へ、1イナンナマリア、2替え玉となって十字架にかけられて殺された哀れな男、3腰を落として立っている男はケイン・クライスト、つまりカイン救世主、4壺入れの刑を受けているのはバプティストのヨハネの身代わりに殺された哀れな男、5トーチを持っているのは延期の息子のマルドゥク、つまりギリシャ神話名ディオニソウス、6目は言うまでもなく All Seeing Eye、 つまりすべてを見渡す目、つまりはプロメテウスの目ということになる。7牛は先にも説明したように延期ボルということになる。
Academy write about Picasso's Guernica as follows. This painting is not easy to decipher. Everywhere there seems to be death and dying. As our eyes adjust to the frenetic action, figures begin to emerge. On the far left is a woman, head back, screaming in pain and grief, holding the lifeless body of a dead child. This is one of the most devastating and unforgettable images in the painting. To her right is the head and partial body of a large white bull, the only unharmed and calm figure amidst the chaos. Beneath her, a dead and wounded man with a severed arm and mutilated hand clutches a broken sword. Only his head and arms are visible. The rest of his body is obscured by the overlapping and scattered parts of other figures. In the center stands a terrified horse, mouth open, screaming in pain, its side pierced by a spear. On the right are three more women. One rushes in, looking up at the stark light bulb at the top of the scene. Another leans out the window of a burning house, her long extended arm holding a lamp, while the third woman appears trapped in the burning building, screaming in fear and horror. All their faces are distorted in agony. Eyes are dislocated, mouths are open, tongues are shaped like daggers. ある著名な美術評論家は次のように書いています。白黒で表現された一面モノクロームのキャンバスには人間のような目を持った闘牛の頭、その下には空爆の犠牲となった子供を抱えて泣き叫ぶ母親、狂ったように叫ぶ馬、天を仰ぎ救いを求める者など、逃げ惑い苦しみ叫ぶ人々や動物の様子が描かれている。左下で倒れている人物はピカソ自身であるという。なお闘牛や馬が意味するものとしては、牛をファシズム、馬を抑圧された人民とする解釈や、牛を人民先生、馬をフランコ主義とする解釈などもあるようだと。今朝2020年12月14日はアントニオ・カンピの謎解きから始まった。その前にパブロ・ピカソのゲルニカの再検証をした。小さな軌道修正、つまり訂正をした。あのゲルニカに書かれている人物のうち、中央下に仰向けに倒れている人物はイエスという名前の神ではない、つまりシャマーシュイエスではない。シャマーシュイエスはそれ以前にすでに殺されているが、ゲルニカのイエスの手には聖痕がある。そのため十字架で処刑されたイエス、つまり替え玉のイエスということになる。正確には代理で殺された哀れな替え玉。今までは十字架で処刑されたイエスと言っていたが、ここで言うイエスは
替え玉で殺された人物。おそらく殺されたのはシャマーシュ・イエスによく似た人間ということになる。ここが訂正部分ということになる。大筋では違わないが、殺されたのはいわゆる神シャマーシュ・イエスではない。繰り返す。殺されたのは、つまりは替え玉の哀れな人間、もしくはデミゴッドということになる。本物のシャマーシュ・イエスは十字架にかけられる前にすでに殺されていた。だから十字架にかけられたのはシャマーシュ・イエスではない。別人、別の人間。つまり十字架にかけられたのは替え玉。ピカソのゲルニカに書かれている中央下の人物はその替え玉。その替え玉の左手の中には五芒星が描かれている。私はその五芒星を聖魂と理解した。というのも、その人物と全く同じ構図の人物がダ・ヴィンチの書いたアンギャリの戦いの中に書かれている。その人物の左手にも聖魂が描かれている。だからピカソのゲルニカの中のその人物の手の中の五芒星も聖魂であると私は判断した。ここが重要だからもう一度確認のため内容を整理する。1. ピカソのゲルニカの中に仰向けに倒れている人物がいる。手には五芒星が描かれている。その構図と全く同じ構図の絵をダ・ヴィンチがアンギャリの戦いの中に描いていた。その人物の左手には聖魂が描かれている。だからピカソのゲルニカの中の人物の五芒星は聖魂と理解した。つまりゲルニカの中のその人物はシャマーシュ・イエスの代わりに十字架で処刑された替え玉であると判断した。一方、アントニオ・カンピは代表作イエス・キリストの劇場の秘密 The Secret of the Passion of Jesus Christ、 現代はイエスの劇場の秘密、つまり The Secret of the Passion of Jesus となっているが、その中に処刑前のイエスを書いている。中央下右寄りのところに書いている。その視線は大変奇妙なことに、その絵画を見る私たちの方向をしっかりと見ている。今日の謎解きはここから始まった。結論を先に言う。ダ・ヴィンチのアンギャリの戦いの中に描かれている替え玉のイエスとアントニオ・カンピの描いた処刑前のイエスの顔は同じ。どう同じかは微妙な問題を含んでいるので、皆さん自身の目で確認してほしい。微妙というのは、見方によっては別人と思う人もいるかもしれないということが、私林博士は同一人物と判断した。特に細長い逆三角形の顔、そして尖った顎が一致する。その検証動画をここに載せておくので、皆さん自身の目で見て両者を比較し判断してほしい。多分皆さんもこう思うだろう。別人というには無理がある。つまり同一人物と考えていいと。ここで大きな謎が生まれる。1. アンギャリの戦いの中に書かれている人物が処刑された替え玉のイエスであると判断し、それを発表したのは2012年以後の私林博士である。
アントニオ・カンピの絵の中には処刑前のイエスが描かれているが、その絵のタイトルはイエスの劇場の秘密、つまりイエスの激怒の秘密となっているが、なぜ秘密なのか、なぜ激怒の秘密なのか、アントニオ・カンピは何をもって秘密としたのか。シャマーシュ・イエスについてはもう何度も書いたので、ここでは省略するが、簡単に言えばこうだ。当初、現在のマリア教括弧ローマンカトリック教括弧の原型は、イナンナ・マリアとシャマーシュ・イエスによって立ち上げられたが、シャマーシュ・イエスは途中でゾラスター教もしくはミトラ教に寝返った。それがイナンナには許せなかった。そこでイナンナ・マリアはバプティストのヨハネと裏切り者のユダを使ってシャマーシュ・イエスを殺害した。で、その後シャマーシュ・イエスの替え玉を立て、マリアたちはその男を十字架にかけ殺害した。その替え玉が半神半人のデミゴッドであったか、人間種であったかどうかは私にはわからない。そしてその後、イエスはローマ兵たちによって殺されたというストーリーを作り上げた。もちろん、こうした話をでっち上げたのは、シャマーシュ・イエスを殺害した人物、つまり、マザー・メアリ、バプティストのヨハネ、そして裏切り者のユダということになる。繰り返す。十字架にかけられ殺されたイエスなる人物は、いわゆる私たちがそのように考えている神イエスではない、神の子イエスでもない、もちろんシャマーシュイエスでもない、替え玉である。その人物がイエスの激怒の秘密の中に書かれているイエスということになる。つまりそのイエスは替え玉のイエス。そしてそのイエスの顔と暗闇の戦いの絵の中に書かれているイエスの顔が一致する。つまりこちらも替え玉のイエスということになる。ここで重要なことは、こうした事実を発見したのは2012年以後の私、林博史である。ダヴィンチ、つまり人間のダヴィンチも、カンピ、人間画家であったと思われるカンピも、こうした事実を知る由もなかった。知る由もなかったが、こうしてそれぞれの事実が一致した。ところがである。ここでさらに興味深い事実が浮かんできた。これら二人のイエス、つまり暗闇の戦いの中のイエスとアントニオ・カンピの絵の中のイエスのほか、これら二人と今度はパブロ・ピカソの絵の中のイエスがつながった。繰り返すが、暗闇の絵の中のイエスとゲルニカの絵の中のイエスは構図が同じで、こうした三枚の絵の中の三人のイエスをつなげると次のようになる。暗闇の戦いの絵の中のイエスと神秘の絵の中のイエス、顔が同じ。暗闇の戦いの中のイエスとピカソのイエス、構図が同じ。つまりこうして三人のイエスが一つにつながった。つまりこれら三枚の絵を描いていたのはもう一人、その上の別の画家ということになる。その画家がそれぞれの時代に三枚の絵を描いた。三枚の絵を描いて
それぞれをダ・ヴィンチ、カンピ、ピカソの3人に渡した。そしてそれぞれのダ・ヴィンチ、カンピ、ピカソは自分の名前で自分の作として発表した。一つ回り道をしておく。皆さんの中にはなぜアントニオ・カンピなのかという疑問を持つ人も多いかと思う。中世には多くの画家がいた。さらに同じカンピの絵でもイエスの激怒の秘密はカンピの絵の中の一枚に過ぎないが、なぜカンピなのか、なぜイエスの激怒の秘密なのかと。理由は簡単。あのモナリザの絵の中には火星のパノラマ風景が写真のように精緻に描かれている。写真である。同時にカンピのイエスの激怒の秘密の中には惑星の木星がやはり写真のように精緻に描かれている。写真である。火星と木星だからカンピのイエスの激怒の秘密は無視できない。重要である。こうしてダ・ヴィンチ、カンピ、ピカソとつながった。つまりその上にもう一人時空を超えた画家がいた。今もいる。またそう考えないとこの謎は解けない。それがアダムから生まれた人間の子供であったが、やがて神の座についたカインということになる。そのカインが救世主キリストとなり、こうした絵画を描いた。描いて三人の画家に渡した。ダ・ヴィンチとカンピと、そしてピカソに。つまり三人の画家たちの上にカイン・キリストがいた。救世主カイン・キリストがいた。で、結論ということになる。なぜアントニオ・カンピのその絵、つまりイエスの激怒の秘密が秘密なのか、激怒の秘密なのか、イエスの激怒の秘密なのか。言うまでもなく、この絵を描いたカイン・キリストはその怒りをこの絵の中に込めた。つまり殺されたシャマーシュ・イエスと十字架にかけられた替え玉の立場に立ってこの絵を描いた。一見何の変哲もないイエスの生涯を巻絵のように示した絵画だが、その中にカイン・キリストは自分自身の激怒の情、つまり激怒する心を描いた。秘密として織り込んだ。以上がこのエッセイの結論ということになる。が同時に、これら三枚の絵画は私たち人間に重要なメッセージを残したことになる。つまりカイン・キリストは現実的に実在する。ピカソがゲルニカを描いたのは1937年、今からたった83年前である。たったの83年。人間の歴史からしても最近、あるいは直近ということになる。つまりピカソを指導した神は今の今も実在する。カンピを指導した神は今の今も実在する。ダ・ヴィンチを指導した神は今の今も実在する。そして私たち人間を指導する、つまりは人間の救済主として、その神は実在する。つまり神自身が、神の
実在を証明する証拠をこれら三人の芸術家たちを通して私たち人間に残したということになる。広志林花巻セキュージャパン2020年12月14日期。
Pablo Picasso's Guernica is not Guernica in the world. This is a Japanese edition, so excuse me to speak in Japanese. ピカソが描いたゲルニカは戦場のゲルニカを描いたものではなかったということです。ピカソ自身もこれが何の絵であるかわからないまま描いた、描かされた、あるいは与えられたということになります。一番左にいるのはイナンナ・イスタール、別名マリアです。で、この人物についてですね、泣き叫ぶ女というふうに題されることがありますけども、全体のバランスから考えて、これが泣き叫ぶ女のはずがありません。ここではイナンナ・イスタールとしておきます。その理由は後でまた話します。次にここに牛が描かれていますが、闘牛の牛などではありません。牛は言うなれば延期のシンボル的な動物ということになります。今ご覧いただいているのが延期ブルと言われている像です。メソポタミアで発見されました。足を曲げているところからライオンではなくて牛と判断します。延期ブルです。延期そのものがですね、牛であったということです。まあ、牛イコール延期ということになります。で、この像が元でですね、ギリシャ彫刻のあのミトラ像ができます。ミトラは牛の首に短剣を突き刺しています。つまり、ミトラは延期を倒して位についたということを象徴的に表現しているわけです。次に下に描かれているのは替え玉イエス、処刑された替え玉イエスということになります。同じ構図の絵をあのダヴィンチがアンニャリの戦いの絵の中に描いています。馬に踏みつけられて頭から血を流しているイエスです。言うなれば隠し絵、騙し絵ということになります。手に聖痕があります。パブロ・ピカソの絵の方ではですね、ゲルニカの方では、五芒星で描かれています。象徴的に聖痕を描いたということになります。つまりここに描かれているのは、替え玉イエス、処刑された替え玉イエスということになります。そして上にあるのは言うまでもなく、フリーメイソンのシンボルマーク、アイ・オブ・プロビデンス、摂理の目ということになります。14本の光線が出ている点に注意してください。下も、まあそうした彫刻って言いますか、レリーフですけども、14本の光線が出ています。14イコール何だったっす ?7。77イコール、十一種、ゲマトリアによれば、クライス、イエス・キリストを意味します。つまりここに描かれているのは、摂理の目、もっと言えば、プロメテウスの目ということになります。そして次にここに描かれているのが自由の像です。アメリカのハドソン湾に立っている自由の像はプロメテウスを題材にして、その息子のギリシャ名ディオニソースの像を元にして使われています。ともかくもここに描かれているのは自由の像と同じプロメテウスということになります。髪の毛に注意してください。ここに7本の髪の毛が描かれています。自由の像も7本の光線になっています。こうしてつながっていきます。7、7です。つまりここに描かれているのは、つまりはプロメテウスということになります。延期ということになります。で、この、下の人物ですね。この人物が特に重要ですけれども、言うまでもなくセント・ジェロームです。ダヴィンチの書いたセント・ジェロームと比較しています。シノレティも同じセント・ジェロームを書いています。
顔について言えば、アンドレア・デルピレッキョも同じ、セントジェロも書いています。ポーズが同じであるという点に注意してください。左右反転してみます。そして向かって右側の、この場合は左手には石を両者が握っています。石持て相手を打てるのは神イコールイエスのみです。つまりここに描かれているのは神イエスということになります。セントジェロームの背景には61という数字が隠し込まれていました。そして一番右にいるのはヨハネです。替え玉ヨハネです。つまり、まあ、処刑されたヨハネということになります。バプティストのヨハネです。壺の中に入れられて閉じ込められたものと私は考えています。左がシスティナ礼拝堂にミケランジェロなる画家が描いたとされるヨハネです。一見頭がついているように見えますが頭ではありません。穴です。穴の向こうに人間の指が見えています。これも隠し絵、騙し絵の手法です。で描かれています。つまりここに描かれているのはオール神々の世界だということです。つまりこの一枚の絵で全ての神々を表現したということになります。ゲルニカという戦場の絵ではありません。つまりピカソ自身もそれを知らないままこの絵を描かされた、与えられた、あるいは描いて与えられた、教えられたということになります。それがこの動画の結論です。ついでですけども、システナ礼拝堂の天井画に描かれている、バプティストのヨハネの絵ですけども、今この二人の人物が生首を運んでますが、左の女性に、らしき人に注意してください。頭を持って、向かって右側の方に歩いています。左側の方に歩いているんではありません。つまりこの生首は向かって左側の人物の生首であることを示しています。これら二人の人物は右に向かって歩いています。左に向かって歩くということはありえません。重いものを頭に乗せて、いわゆる後ろに向かって歩くなどという不自然なことはありえないわけです。つまりここに描かれているのは、右の人物の頭ではなくて、左の人物の頭ということになります。つまり、右の人物には頭があるわけです。この人物の、この今丸をつけるところに注意してください。鼻、鼻の穴が見えています。つまり、この人物には頭があるということになります。これも騙し、隠し絵の手法です。一般の先生は、この人物の頭を持って左に移動しているというふうに、トンチンカンな説明を、されています。トンチンカンな説明がなされています。がしかし、この人物には鼻の穴がある、イコール鼻があるイコール頭があるということになります。ただし、修復された後の、システィナ礼拝堂の絵では、この鼻の穴が大変わかりにくくなっています。体と一体化していますので注意してください。修復前の絵で調べてください。つまりこの頭は左の人物の頭、イコール左の人物の頭が、つまり、蹴られたということです。替え玉イエスがそのようにして蹴られたということになります。で、結論ということになりますが、先ほど言いましたように、ゲルニカです。ピカソは宗教画なるものをこの絵一枚しか描いていません。おびただしい数の絵を描いていますけども、神に関する絵はこの絵一枚だけ、イコールこの絵だけが、いわゆるピカソの一連の作品の中から飛び跳ねている、飛び出ているということになります。つまり、1930年後のですね、イエス・キリストはピカソという、言うなれば操り人形芸術家を通してこの絵を発表したと私、林浩司は判断しています。なぜならば、この絵の中には全て私、林浩司しか知らない事実が、つまり私、林浩司が2012年以後にですね、発見した事実のみが描かれているからです。繰り返しますが、林浩司が2012年以後に発見した事実ばかりがこの絵の中に書き込まれているということです。1900年代のピカソが知るよしもなかった事実が描き込まれているということです。つまりこの絵はピカソ自身が描いた絵ではないということになります。左の下の人物にしてもダヴィンチなる画家が描いたとされるアンギャリの戦いの絵の中に描かれている、いわゆる替え玉イエスの処刑と同じ構図ということになります。以上がこの動画の結論ということになります。
painted by Antonio Campi, entitled The Secret of the Passion of Jesus Christ. Passion means great rage. But why was Jesus Christ so angry? The person in the lower center is Jesus, just before being crucified and executed. Leonardo da Vinci, on the other hand, painted a sketch entitled The Battle of Angari. Have a look below this picture. It depicts a person trampled on a horse and bleeding from his head. A stigmata is also drawn on the right hand of this person. In other words, it means that this person is Jesus who was crucified and executed. So, have a compare Jesus by Antonio Campi with Jesus by Leonardo da Vinci. The contours of the face, the slender face and the sharp chin are very similar to each other. Or I can't find the difference between the two faces. Faces are judged to be the same when there is no difference. In other words, both of these two Jesus are judged to be the same to each other. Apart from that, Jesus in Antonio Campi's painting is somewhat sloppy and undignified. Also, Jesus in Da Vinci's painting is trampled on a horse. Are these two Jesus really Jesus, the Son of God? Antonio Campi drew the planet Jupiter exactly like a photograph in the picture. Leonardo da Vinci also, on the other hand, portrayed the panoramic landscape of Mars as accurately as the photograph. Please see for yourself and judge the fact for yourself. In other words, these two paintings were not drawn by human Antonio Campi nor Leonardo da Vinci. In other words, these two pictures are the messages that the God above them wrote to humans. Then, the next question is that, why the God left these two
dirty and undignified. Why did God draw such Jesus? The reason seems to be very simple. This is because Jesus depicted in these pictures is not Jesus, the Son of God. Thomas Jesus had already been killed before being crucified and executed as evidence in Michelangelo's The Entombment. Then, both Jesus in The Secret of the Passion of Jesus Christ and the Patriarch of Angari are the replacement Jesus who are executed in place of Shamash Jesus. It means that these are Jesus who was killed as a replacement by someone. Yes, these Jesus are a poor man who was killed as a replacement. Now, you already know. You already know why Jesus Christ was so angry. That's why this painting by Antonio Campi is entitled The Secret of the Passion of Jesus Christ. これはアントニオ・カンピが書いた The Secret of the Passion of Jesus Christ、 つまりイエス・キリストの劇場あるいは激怒の秘密と題された絵画です。 Passion というのは劇場という意味ですが、大激怒という意味です。がなぜイエス・キリストは大激怒したのでしょうか。中央下の人物が十字架にかけられ処刑される直前のイエスということになります。一方レオナルド・ダ・ヴィンチは The Battle of Angari、 アンギャリの戦いという絵を描いています。この絵の下を見てください。馬に踏みつけられ頭から血を流している人物が描かれています。この人物の右手には聖痕が描かれています。つまりこの人物は十字架にかけられ処刑されたイエスということになります。つまりそのイエスが馬に踏みつけられ頭から血を流しているというのです。まさにありえない絵ということになります。そこでアントニオ・カンピの描いたイエスとダ・ヴィンチの描いたイエスを比較してみてください。顔の輪郭、長細い顔、尖った顎などが大変よく似ています。二つの顔の違いを見つけることができません。顔というのは違いがないというときは同じ顔と判断します。つまりこの両者は私は同じ顔と判断しました。それは別としてアントニオ・カンピの絵の中のイエスはどこかしょんぼりとしていて威厳がありません。またダ・ヴィンチの絵の中のイエスは馬に踏みつけられています。これら二人のイエスは本当に神の子イエスなのでしょうか。本当にこの二人の画家は神の子イエスを表現したのでしょうか。
ところで先にも紹介しましたようにアントニオ・カンピはその絵の中で惑星の木星を写真のように正確に描いていました。一方ダ・ヴィンチは火星のパノラマ風景を写真のように正確に描いていました。皆さん自身の目でその事実をどうか自分で判断してみてください。つまりこれら2枚の絵画は人間のアントニオ・カンピやレオナルド・ダ・ヴィンチが描いたものではないということです。つまりこれら2枚の絵はその上の神が人間に書き与えたメッセージということになります。ではその神はなぜこんな2枚の絵画を人間に書き残したのでしょうか。その2枚の絵の中に書かれている2人のイエスは先にも言いましたようにどこかしょんぼりしていて威厳がありません。なぜ神はこんなイエスを描いたのでしょうか。理由は簡単です。これらの絵の中に描かれているイエスは神の子イエスではないからです。ミケランジェロの埋葬の中で証明したようにシャマーシュイエスは十字架にかけられ処刑される前にすでに殺されていました。となるとイエスの激怒の秘密の中のイエスもアンニャリの戦いの中のイエスもシャマーシュイエスの後シャマーシュイエスの代わりに処刑された替え玉のイエスということになります。誰かによって替え玉として殺されたイエスということになります。そうです、これらのイエスは替え玉として殺された哀れな哀れな一人の男ということになります。もうお分かりですね。なぜイエス・キリストが大激怒したか、もうお分かりですね。だからアントニオ・カンピの描いたこの絵は The Secret of the Passion of Jesus Christ、 つまりイエス・キリストの大激怒の秘密という題になっているのです。広し林ハメナシティジャパン。最後にもう一度結論を確認しておきたいと思います。アントニオ・カンピの書いたイエス・キリストの劇場の秘密というふうに訳されている絵画です。 The Secret of the Passion、 劇場ですね、激怒という意味です。この中央線に書かれているのが処刑前のイエスということになります。まあ、こちらをですねじっと見ているわけです。この人物と右のアンニャリの戦いの絵の中に書かれているイエスの顔が同じと判断して良いわけです。細長い顔、尖った顎などが一致します。まあ、顔というのは先ほど見ましたように違いがないという点で同じ顔と判断します。で、なぜアントニオ・カンピそしてダ・ヴィンチはこのようなイエスを描いたかということですね。どこか、まあ、何て言いますか、全く威厳がないということです。細い顔、尖った顎、鼻ですね、長い鼻、そして小さな小鼻などが一致します。あと細かいところを見ていくとですね、影の付け方もよく似ているというレベルを超えて同じと私はそのように判断しました。となるとこれら2枚の絵を描いた人物は誰かということになるわけです。まあ、唯一考えられるのはですね、アントニオ・カンピがダ・ヴィンチの描いたアンギャリの戦いの絵の中に描かれている右の人物を真似て描いたということも考えられます。しかし右の人物に精魂があるなどということはですね、2012年以後の私林広志がですね発表するまで誰も気がつかなかったことです。で、この両者は同じということになります。つまりこれら両者のイエスはですね、哀れにも、まあ、シャマーシュイエスが殺された後にですね、辻褄合わせのために、つまりは替え玉として殺されたイエスということになるわけです。ですからアントニオ・カンピのこの絵はですね、イエス・キリストの大激
激怒の秘密となっているというふうに私は結論付けました。いかがでしょうか。十字架に貼り付けられ殺されたイエスはまさしく替え玉だったということになります。The history of the Holy Cross is not as old as the crucifixion of Jesus Christ, or, according to Wikipedia, it is not older than 2nd or 3rd centuries or 4th century when the Empress Helena, mother of Constantine, the first Christian emperor of Rome, traveled to the Holy Land in 326 to 28.The Empress Helena discovered, by a miracle, the hiding place of three crosses that are believed to be used as a crucifixion of Jesus and of two thieves. The cross is now named the True Cross. キリスト教でいう十字架の歴史は、ウィキペディア百科事典によれば、紀元後にないし3世紀以前には遡れないそうです。またローマ皇帝の中では最初のキリスト教徒として知られているのがコンスタンチン皇帝です。そのコンスタンチン皇帝の妻のヘレナは紀元後326年から328年にかけて聖地を訪問していますが、その時ヘレナは奇跡的にイエスが貼り付けにされた十字架を発見したと言われています。これが現在、キリスト教徒たちによって真の十字架と呼ばれている十字架です。What is a holy cross for human beings? 広瀬林、浜松市、Japan。キリスト教といえば十字架。十字架といえばキリスト教。今日はその十字架について考えてみたいと思います。で、結論を先に話しておきます。キリスト教イコール十字架と広く考えられていますけども、十字文様なるものはですね、イエスが処刑されるより以前、はるか昔にすでにこの地球にはあったということです。つまり、十字文様の十字架は、キリスト教だけのものではないということですね。つまり、キリスト教イコール十字架。しかし、十字架イコールキリスト教ではないということです。で、私たちは十字架を見ると即キリスト教と結びつけて考えがちですけども、エチオピアのラリベラを例に挙げるまでもなく、
必ずしも十字形イコールキリスト教ではないということです。それを順に説明していきます。で、キリスト教でいう十字架の歴史についておさらいしておきたいと思います。冒頭でも言いましたように、まあ、ローマ皇帝の中では最初のキリスト教徒となったコンスタンチ皇帝のその母のヘレナはですね、紀元後326年から328年にかけて聖地を訪問しています。その時にヘレナは奇跡的にイエスが貼り付けにされたという十字架を発見しています。まあ、それとて4世紀のことなんですね。で、十字架というものがですね、キリスト教のシンボルとして使われるようになったのは、まあ、少なくともと言いますか、2ないし3世紀前後だと言われています。まあ、それ以前には、まあ、十字架というものはなかったということになります。まあ、そこをしっかりと確認しておいていただきたいと思います。で、十字架がキリスト教の信仰の中で重視されるようになったのは4世紀以降であるということです。少なくともイエスの処刑直後から十字架があったというわけではないということです。About Picasso's Guernica as follows. This painting is not easy to decipher. Everywhere there seems to be death and time. As our eyes adjust to the frenetic action, figures begin to emerge. On the far left is a woman, head back, screaming in pain and grief, holding theLifeless body of a dead child. This is one of the most devastating and unforgettable images in the painting. To her right is the head and partial body of a large white bull, the only unharmed and calm figure amidst the chaos. Beneath her, a dead and wounded man with a severed arm and mutilated hand clutches a broken sword. Only his head and arms are visible. The rest of his body is obscured by the overlapping and scattered parts of other figures. In the center stands a terrified horse, mouth open, screaming in pain, its side pierced by a spear. On the right are three more women. One rushes in, looking up at the stark light bulb at the top of the scene. Another leans out of the window of a burning house, her long extended arm holding a lamp, while the third woman appears trapped in the burning building, screaming in fear and horror.All their faces are distorted in agony. Eyes are dislocated. Mouths are open. Tongues are shaped like daggers.評論家は次のように書いています。白黒で表現された一面モノクロームのキャンバスには人間のような目を持った闘牛の頭、その下には空爆の犠牲となった子供を抱えて泣き叫ぶ母親、狂ったように叫ぶ馬、天を仰ぐ救いを求める者など、逃げ惑い苦しみ叫ぶ人々や動物の様子が描かれている。左下で倒れている人物は
象自身であるという。なお闘牛や馬が意味するものとしては、牛をファシズム、馬を抑圧された人民とする解釈や、牛を人民先生、馬をフランコ主義とする解釈などもあるようだと。
両者と言いますかね、その尻尾を見比べていただきたいんですけども、左は横向き、右は縦向きに尻尾が描かれていますけども、同じ形なんですよね。はい。見比べてみてください。で、左のゲルニカにですね、このような人物が描かれている、なあ、下半身大蛇の屋根が描かれていると発見したのは、2012年以後の私、林宏樹で、と同時に、右のですね、岩窟の成分の中に描かれている、この女性がですね、下半身大蛇のラミアであることも、ことをですね、発見したのも、2012年以後の私、林宏樹です。パブロ・ピカソについて言えばですね、これがラミアであることは知る由もなかったと思います。と同時に、右のですね、この絵の中にラミアが描かれているということはですね、当時の、まあ、神と人間の間を行き来した人間、あるいは半身半身だったかもしれませんけども、その名前がですね、レオナルド・ダ・ヴィンチなる人物が知る由もなかった事実ということになるわけです。まあ、しかし、こうした事実がここで一致するわけですね。なおかつ、マリアというのはラミアのアナグラムということになるわけです。あるいは、ラミアがマリアのアナグラム、アナグラムであったかもしれません。L と R の違いは、音の違いということだけですよね。まあ、大きな問題ではないということです。これはイタリアの研究者の方にそのような証言をいただいています。ともかくも、マリアイコールラミアがこうして描かれているということですね。で、ダ・ヴィンチなる人物が描いたと言われている絵はですね、それは1500年の、いわゆるまあ、紀元後1500年前後のですね、カレン・キリストの描いた絵ということになるわけです。その証明もきちんとしていました。となると、それから、まあ、約400年後ですね、1937年にパブロ・ピカソは左のゲルニカを描くわけですけども、同じ画家がですね、このように存在したということになるわけです。じゃあその画家は誰かと言いますと、カレン・キリストということになるわけです。で、もう一度、このパブロ・ピカソの描いたゲルニカを見てください。今度はこの中央の人物に注意してください。馬に、まあ、なってますかね。上から押さえつけられて、仰向けに倒れている人物が描かれています。この構図といいますか、同じ人物を、やはり、ダ・ヴィンチのですね、ゲルニカの、まあ、ゲルニカじゃません。上の字でアンゲルの戦いの中に描いています。下はゲルニカです。上はアンゲルの戦いです。ここでも、上でもですね、アンゲルの戦いの中でも馬に踏みつけられて、頭から血を流している人物が描かれています。では、この人物は誰かと言いますと、向かって左側の手の甲に聖痕があります。で、下のパブピカソのこの人物にもですね、にもですね、左手の手のひらの中に五芒星が描かれています。つまり、このような形でパブピカソはですね、ゲルニカの中にその人物を描き、そして左手ですよね、手のひら上に向けてますけども、向かって左側の手のひらにもですね、五芒星が描かれています。つまりこれが聖痕だというわけです。構図が全く同じです。つまりここに描かれているのはですね、十字架にかけられて処刑された、つまり替え玉の人物ということになるわけです。本物のシャマーシイエスがですね、それ以前に殺されています。今、聖痕を皆さんに比較していただいています。アンギャの上が、右上がですね、アンギャの戦いの人物の手に書かれている聖痕です。これは森本聡さんという方が発見してくださいました。そして右下はですね、パブロ・ピカソの手のひらに書かれている聖痕ということになります。そしてもう一人、右の人物に注意してください。右の下の人物ですね。これはパブロ・ピカソのゲルニカの中に書かれた右下の人物ということになります。そして上がですね、一応、レオナルド・ダ・ヴィンチやる画家が描いた一応セントジェロームの絵ということになっている絵です。これはセントジェロームではありません。神、カイン・キリストということになります。で、このポーズが全く同じなんですね。注意深くご覧ください。同じなんですね。一見、上の人物の右足がですね、立っているように見えますけども、右足は後方にずっと流れています。今、白いで示しました。全く同じ人物をですね、パブロ・ピカソがゲルニカの中に描いているということです。こうして、レオナルド・ダ・ヴィンチの絵と、パブロ・ピカソの絵がつながっていくことですね。薄い髪の毛。それから、手にはですね、両方とも石を持っています。ゲルニカの方はですね、写本によっては描いてないのもありますけども、注意深くご覧ください。五本指は別に描いてあります。なあ、石で一致するわけです。こうした事実もですね、
2012年以後の私林氏が全て発見したことです。なあし、まあ、ダヴィンチもそんな説明してませんし、パブリカスもそんなこと知る由もなかったと思います。こうして上の絵とですね、下の絵がつながったということです。そしてダヴィンチの絵というのはですね、まさにメッセージ。神々から、いわゆる神キリストからのメッセージということになります。そして同じ構図の絵をですね、実はパブリカスが1937年に描いていたということです。もちろんパブリカスはこの絵がですね、何の絵であるかわからないまま世に発表してしまったということになります。神はですね、いちいちこれは 何なんだよという説明はしないわけです。はい、それについてはまた別のところで論じましたので、まあ、今日は先に進みますけども、要するに、まあ、このようにこの3箇所を取っただけでもですね、上がレオナルド・ダ・ヴィンチの描いた絵ということになっています。下もパブロ・ピカソが描いた絵ということになっています。こうして絵画が一致しているということですね。ということは1937年ですね、下面が描かれたのが今から今約80年前ですよ。80年前にこの絵をですね、カイン・キリストは、まあ、人間パブロ・ピカソに描き与えたか、描き方を教えたか、あるいは構造を教えたか、それはいろいろに考えられますけども、要するに、まあ、パブロ・ピカソはこの絵について言えばですね、ただの操り人形であったに過ぎないということになるわけです。で、左がですね、私が以前はマルドックと判断してましたけど、この人物こそがですね、カイン・キリストです。アダムの息子のカインです。このカインはですね、弟のアベルを殺したが言うんですね、深い悔恨の念と言いますかね、罪を犯し、それゆえに懺悔に懺悔を重ね、自分の胸に石を当てて苦しみ苦しみ悩み、そしてそれを乗り越えたと言いますかね、それを神に認められたと言いますか、アダムの息子ではあったんですけども、神の地位を与えられたということになります。そして人間の救済者となったわけですね。つまりそれだけ深い罪を乗り越えたって言いますかね、負ったがゆえに、このカイン・キリストはですね、人間私たち一人一人の奥深いところにある罪というものがどういうものであるかということを理解できる神になった、つまり懐が底なしに深い神になったということになるわけです。なわし救世主としてふさわしい神になったということになります。まあ、カインイコールキリスト、キリストイコールカインということになるわけです。それを表したのがカシアの戦いですね。何度も言いましたけども、775027はキリストは聖書というところのカインと、まあ、解読しました。つまりこの人物こそがですね、救世主ということになるわけです。もう一つその上位にマルトックという神がいます。そのマルトックは、まあ、殺された延期エアプロメテウスの直系の息子となるわけです。そしてその直系の息子がですね、まあ、ある意味で二人三脚イエスの立場を現在守っているということになります。最後にもう一度復習しておいてください。左がパブロ・ピカソの描いたその人物の尻尾です。そして右がですね、ダ・ヴィンチの画家が描いたとされる洞窟の聖母の中に描かれている下半身大蛇の、まあ、女性ですよね、の尻尾と比較してみてください。形が全く同じなんですね。どうしてこんなことができたかというと、作家が一人であったということになるわけです。なあしこれらの絵を描いたのは、これらの画家たちをですね、指導し、あるいは、まあ、教えた、与えた、もう一人の神、すなわち、カイン・キリストということになるわけです。つまり、このような形で、カイン・キリストは、今から500年前のルネサンスの時代にも存在したし、それから今から80年前の、まあ、このルネサンス、まあ、パブロ・ピカソの時代に存在したということになるわけです。80年です。遠い昔のように考える人がいらっしゃるかもしれませんけれども、たったの80年ですからね。私が生まれる7年前ですからね。はい。ということで、まあ、神の証明をこのような形でしてみました。皆さん、カイン・キリスト、救世主カインは、今の今もこの地球上に存在するということです。これが神の証明ということになります。お疑いの方は、何度もこの動画を見てご自身で判断してください。